Apvo mshukuriyoni ukubali mdje pvanu rionane ili rihadisi mbapvi tsena ukamili haku, sha ye actualité yahe yentsi iriwajibisha uka rionane pvanu, rirongowe mbapvi. Umwepvendza ntsurongowa ha dzina la parti, hukaya mi militant bahi, ntsina dhwamana tsoka yontsi, be ngamrongowo ele dzina lahangu, ki ancien ministre, ki ancien député wahe le bavu la Itsandraye, wenge, yudimana na baka labda kayiredjeri hadisi mbapvi. Eza djiri yo mfumo unu, harumwa entsi yahatru, zindrongo zilo ndziro hakuu, ukaya zo udjo usababisha ntsi ihindjie harumwa mgubanyo, harumwa ila stabilité na ila amani yahe ntsi, idja ka sababu ntsi iredjei dingoni harumwa maha mindji tsena. Eza djiri na mzidjuwao. Yapvo kuu, eza portewa harumwa raisi wahe daula. Tentative yafanyiwa. Ye intention coupable ikaya, sha lazima kautsahe mndru akahandza ya agresser président Azali, raha kwatsi mndru shinda idjuwe, ukaya, ngazambishiha, uka mndru azifanya, hafariki. Katsuambishihana, hafariki. Lakini handani ya mwandzo nikondane. Nikondane shitrendwa idziro, hama nda isho. Ukaya, ika raisi wa daula leo haagressewa, pvona mfikiri ukaya kapvatsi mndru tsena mwe ntsini ulio à l'abri. Ukaya, heni mndru tsoka uyontsi, udjudjuwa maudu, yaparise mndru katsuhandza, yahuagresse. Hau yarumwa yahuagresse. Hau yafanye djo ikao haono maslaha. Yo lazima riziye, riharaye, lazima classe politique sontsi pia rikondane. Ndrongo hama nda izo mwe ntsi hatru, ukaya yo ndesa ridjo hifadhwi amani harumwa entsi hatru. Kapvatsi ndrongo idjo justifier leo kuna blessure volontaire zilo portée harumwa mwandami tsoka uyontsi. Ranya tu bahi. Efatsuze raisi wa daula. Harumwa ze dhwamana zahe. Lazima nyanese ukaya ngamkondane, avec fermeté, zile wekao des agir. Ukaya pvanu ngapvo ntsi isiwa sha saya, shambwao Haïti. Itswandisa he namna iyo. Ngamdjuwa pvanu Haïti iliyo leo, harumwa instabilité iliyo leo, harumwa dunia, kapvatsi ntsi iliyo harumwa instabilité hama nde Haïti. Apvenge, nge lazima sontsi pia rikondane, itrendwa hama nda shinu. Nge lazima riwanie haki, riwanie état de droit, riwanie daula ikao ngedjo wakana daula ya haki ya usitehe sharia, ili heni raiya yadjihisi ka ngo hifadhwiwa harumwa eziongo zahahe, sha ne mali yahahe ihifadhwiwa. Yo nda inu état de droit, katsina tafsiri ndo djina katsi ndiyo. Harumwa izo wizo, ye mndru ikao hafanya shitrendwa shinu. Wandru pia ngwambao ukaya kamna idjana, maha 20 na, apvo haka mnono, ohenda yarengwa, yo normal, uka ngapvo mndru yagressiwa ka mndru ndziani randzi, raiya fatsuze raisi wa daula. Lakini eza djiri, kwahambwa hafariki, ngiyo ndziro hakuu wadjau. Ngiyo ndziro hukaya haka harumwa ye mihono he amani he daula. Apvo heni mndru waswili harumwa amani, emihononi ya daula apvo nge harumwa amani. Pvenge ngiyo wadjibu maraiya leo wandru wontsi pia wadjiuzise, eza djiri hindri exactement. Umfariki hahe, ye cause yasababisha, yaani sababu nuzul, yaani ha lugha ya kisharia mbao nde cause ya entraîner owafati wahe mwana we, gendarme we. Nge lazima uipvenuhe. Ili mana ka ngamparo leo, madhwamana he daula, wafanye ha uharaka, ili waritowe taramuo. Harumwa ze roho zahatru, ridjuwe eza djiri, ne sababu nuzul ya kutsongeza, emwana we yafariki. Ngamfikiri ukaya, hama sharia kapvatsi mndru na droit udjifanyia hukuma yetsi. Mimi tsena ntsina ruhusa, nyinyi kamtsina ruhusa, yo nde mana ukaya, ngapvo wandru ikao ngwadjo kana tuhuma. Fondé au tsi fondé. Za kweli hau za ndrabo. Za ukaya, ngapvo ndrongo ndziro zadjiri wakati ikao haka mwe mihono hahe amani wahe daula. Yo nde mana ka nge lazimu eza sibuzi zidjulihanihe ili wandru wadjuwe ukaya emwana woyi hafariki ha ndrongo fulani. E gendarme ikao hafanya le kosa dziro linu, ika karidjadjuwa esababu yaka udja fariki leo, lo twaramuo dziro, na pvo ngayi risqué wo. ivundze ula uaminifu ukao ngasinawo ne daula hatru. Ngedjo uvundza ula uaminifu harumwa daula ya sharia, enda mbao daula ya haki. Nde maana ikao ngamparo emadhwamana wambe iza sibuzi harumwa le suala linu. Ngamwamtsaha madhwamana wa agisse harumwa transparence, ili wandru wadjuwe eza sibuzi, eza djiri ndrongoo hindrini. Hauka ngalazimu ze ndrongoo zinu zidjiri harumwa entsi yahatru tsena. Na msomo, ndika emadhwamana wadjenesa ma exemplaire harumwa le suala linu, autant ricondamne izo ikao gendarme ihafanya, autant ngalazimu ricondamne e absence ya transparence, eka ngapvo sababu zindru djina, katsi hufa naturel, sha, ngazambishao ke mnedja na weyi kadjaka mwade, gendarme woyi haka mnono, almuradi ziungo zahahe, hudja leo zidjiri, ngalazimu ridjuwe eza sibuzi, eza djiri. Hautimizi tso kamili, huka suala linu, ika wadjibu nidje nambe ukaya, ngalazimu eza sibuzi zibenuhe, uka yo ndedjo utsanga, rihimise daula ya kweli, daula ya usitehe sharia, daula kaheni raia, sitehi raia, daula ikao heni raia, ngudjo sitehiye daula. Ika ribuliya he namna inu, ngaridjo urenga endziya ikao ndiyo Haïti waipvira. Ngamdjo iho Haïti iwaliyo leo. Na ngapvo similitude zindji, ngapvo ndrongoo zindji zifanihanao. Wo isiwa hama ndasi, waka colonisé no Wafarantsa hama ndasi. Wo urongowa sawa nasi. Sha itswandisa, hawana ndrongoo hama nda wanu. Woyi hauwa, ola hauwa. Hunu wauwa, wala wadjibu wauwa. Ngalazimu ndrongoo hama ndizo zidjiri mwe ntsi hatru. Lazima rehifadhwi eziungo za mwanadamu, rehifadhwi e propriété privée ya wanadamu, yo nde sababu djifahari kansi na ntsi. Izo razidisha labda Haïti. Yaka ulazimu ikaye nde imani yahatru sisi ramba si ngasi Waislamu. Ye imani ne takwa yahatru ne dini yahatru. Yeka ulazimu ike sababu, yeka ulazimu ka leo sisi ridjitahidi, hau sitehi e sharia zaidi. Ngamdjuzi yapvo, labda nitsahe. Kwa situation inu, kaitsi situation nyangu, situation ilo grave hakuu. Ngamdjo nipare madhwamana pia, rwahe sirikali, rwahe opposition. Sha hususwa walo sirikalini leo ni madhwamana he daula. Wandru wende harumwa réconciliation nationale. Iza djiri zinu kazidja paro djiri. Randzi rengo huru inu maha 50. Kapvatsi raisi ya paro agressewa he namna za djiri zinu. Yo ngayenesao ukaya ngapvo ndrongoo ndziro ziliyo harumwa entsi. Ndo mana ukaya kapvatsi dalao la kweli, katsi nde réconciliation nationale. Ngamparo ubuhe mahadisi haraka. Tsi ufanya sirikali, sha ya uandzanisa wa Komori. Ya utsongeza wandru ikao wafungwa wafungulwa. Heni mndru ikao ngapvo tuhuma ka ngapvo mndru yafungwa ha sababu ya siasa, wandru wahundre ndziya, wandru wasahilishe eza djiri zinu. Yo nde mbapvi nakandza nitsange leo, nipare matalib ilmu, hususwa maulama, ikao ngwao na madhwamana, watsanganye wana wa Komori wontsi pia, harumwa zinu za djiri zinu, ho udziro heza djiri zinu. Ngamparo e mufti, ngamparo grand kadhi, ngamparo e maulama pia, ngamparo madhwamana wahe ntsi, wandru watsanganyihe, wandru wahundre islah, wandru wahundre réconciliation, ili wandru wa apaiser harumwa entsi inu, ili wandru wadjaanliye ukaya zinu za djiri zinu, sha zitsilelese zadjo djiri tsena harumwa emezi ne maha idjao. Apvenge izo niparao pvanu leo, ngamparo apaisement ya kweli. Na apaisement ya kweli ndo ufungua wandru ikao wafungwa ha tuhuma ndrongoo ya kisiasa, beke mndru akondanewa, sha ngalazimu leo ritsanganye pvwadzima, risuluhu, riswamihi. Nafanya appel yo solennel harumwa le suala dziro ikao ladjiri linu, wo ndo mtsango hangu, yo nde nadjo tsaha leo, ili pvwadzima rihuye ntsi, ili ndrongoo hama nda zinu zitsidjiri tsena. Wassalamu alaikum. Umrotizo neka ngayina masuala. Shamsuddin Al-Watan, ambaye na kalima aho, wonesa ka hama ngapvo toramu, kwanza ridjuwe, toramu ya video. Idara ki haku haku harumwa wiri hau, hau zinu zidja hende. Ndo inu, uparo wangu harumwa réconciliation, uparo pvadjiri, raisi ndo ulaya, na hadja hafariki. Fariki yele heli rambilwa. Udjo handza ridjo, selon vous, Ze ndrongoo zinu zidja ha hindri. Wakati waswili pvanu ngori, wamba tsuya suya Haïti, watsuya suya, waswili pvanu zidja ha hindri, swaswili. Tsina udjuwa nifanye procès ya intention. Mngoni mwa ze ndrongoo za nsikitisha. Pvo gendarme ya hafa. Ena mna uzamba ude kedi za hambwa. Labda nge hakana moro, ndo djuwe za sibuzi. Sha pvakana usharidjuwa uka katsi hunu duniani. Nge hakaya. Ndimana keko lazimu ke hahifadhwiwa. Namna ikao watsidjiri eza djiri. Hauka pvakana uparo djuwe za sibuzi. Yandzi makani yo hindri. Ye intention réelle yahahe ka hindri, kisharia. Yo ndemana risikitihao ukaya e gendarme woyi hafariki namna wahamba wewe. Et il est sûr, heni mndru ikao hafariki mhononi mwa mndru, apvo nge lazimu mndru ikao haka dhwamana hahe wakati akao ufariki adjeleze. Heni mndru yaona mndru mwisizoni, hama mndru afariki beke hopvondze, hama investigation mndru uhenda wauzisa hata mndru ikao hamono mwisizoni. E hakadje wakati amwona mwisizoni akaumba dingo ndeza yadja fariki. Iyo nde sababishao wandru wadjuwe e dhwamana yaheni mdzima harumwa ndrongoo hama nda zinu ndziro zadjiri. Yaani e dhwamana, kandza ko mihononi wahe daula, apvo e daula, yo dhwamana wahe zinu weka ude zadjiri. Sha pvasa inu, mana namba uka nga lazima urifanye investigation, lazima e daula ifanye investigation. Ili pvatsike accusation non fondée. Sha wadjo shinda waritowe harumwa le twarwa mwoyilo ndo wakanayo wakati kako fariki. Ndimana ndakaya ngamparo ye enquête yafanyiwa ridjuwe za sibuzi, harumwa transparence, ile za sibuzi zirohe ili Wakomori wontsi pia wadjuwe za kweli wandru wake makini. Eka itsoka, ridjuwe izo ngapvo hode, au kasudwe ni mama, ngapvo namna. Uliwa ni wandru wa sharia, apa mkali wandru wa siasa, ya ukana, mdungi yeno ili wandru wa Tsidja pvanu ki mwana Mkomori, nakana dhwamana harumwa entsi inu. Nitsange nambe le twarwa mola hangu, ni lazima hangu. Apvaha izo uzisao izo, izo ndrongoo za kimahakama. Sha pvanu ndjadja pvanu kimahakama, ndjadja pvanu kiavoka. Tsidjodjuwa ni udjibu ndrongoo za kiavoka, inge tsika harumwa dawa mahakama, niwambiye izo nafikira mwe dawa. Sha izo zidjao, izo ntsudjuwa. Izo ntsangao pvanu. Haonesa ukaya, henisa mndru ikao hafariki. Wakati ikao haka prison. Wakati ikao hafungwa. Pvanu baike mndru tsi wa sirikali, sha eka utsorenga mndru, e mndru hafariki mhononi haho. Nambe, ndo nufudjari djuri yoka hukidnape mndru. Mndru nde hafariki, apvo yamrenga ndo lo dhwamana wahayo. Efatsu zeka daula nde yarenge mndru, apvo ndo lo dhwamana. Wao yo lazima warieleze. Sisi karitsutuhumu. Mimi, tsufanya procès intention. Tsuhamba, amdungo zo, zahambwa hina mna zambishiya pvanu, kahambwa hafariki. Sha iwadjibu ridjuwe, au kaka pvatsi mndru fariki, pvatsina sababu. Ngapvo mndru halalawa hafariki tsibuzi, sha pvo nga lazimu ridjuwe kadi keli zadjiri. Iza tsibuzi zipvenuhe ili zidjulihane. Sha pvasa inu, idhwamana wahe zadjiri nde yakanaye. Pvanu mndru yalala ne mndru mshe hahe, ka mdzima hafariki, apvo lazima ishiliwa handani. Harumwa pvahanu pvwaliyo sharia ndo wadungao, na ngamamini ka ngapvo hunu. Ndo lazima wandru wauzise, e mndru mme, mndru mshe haka ndena eka, eza djiri hini. Ile suala la handani. Nge lazima adjieleze, wandru waelewe. Pvenge lazima leo wakane dhwamana hahe ndo adjieleze, ili rielewe, waritowe, taramu. Abdulkarim Karani wa Facebook FM. Suala langu nde iko hamba tsitsengelea harumwa namna za kisharia, sha huvungwa mbapvi ha upara hadjikuu ye amani. Ama itsindo hamba nda shinga uka huvungwa yapvo hamba ampati, dine ya raishia, ukitumka yapvo. Ye ba hutsahe amani, suala hamba nda linu la mndru yandza yafanye, namna itsutsi ndizo usumu wa daula. Ipasa yapve hwanda hupvi, yahifadhwiwe ile amani iparihanihe, haudjuwe sha tsongeza, yakandza feza mwezi. Harumwa mimi, ngetsika dhwamana. Harumwa ndrongoo grave hama nda zila zadjiri. Ka ulazimu ka immédiatement harengwa hanikiwe gendarmerie. Uka gendarmerie, wao nde ma OPJ, ma officier de police judiciaire, wamene enquête. Ntsudjuwa e compétence hondro wakanayo, ka kisharia wakanayo, ka wanu sharia imwindji. Ndjaparo hudja pvanu namba wakati elewa ze ndrongoo pia, dja baadhwi ya wananyasi, ka welewa pia, sha mimi ndjaelewa pia. Sha mbapvi naelewa, tselewa kaya pvo djiri kosa dziro hama ndale. Intsi infraction ya mafitsi. Intsi délit, délit yo ndziro déjà, efatsuze tentative ya crime. Efatsuze tentative ya crime contre personne ya chef de l'État. Donc, hama ndo ika ulazimu ka woyi hanikiwa immédiatement harumwa ma OPJ. Ngamfikiri ka wandru ikao wamrenge wakane qualité ya OPJ. Est-ce que haka ndaho, ntsudjuwe hakaya. Hakaya gendarmerie, hakaya polisi, ntsudjuwa. Zangu yo ndjuwao, ndo ko haka mhononi wahe daula. Apvaha ndjao na mndru anambia, pvahanu ikao ndo yakaya. Sha, mimi kena naelewa sharia, ka ulazimu ka immédiatement hanikiwa ma OPJ, harumwa e gendarmerie. Non, non, ça va, tsina ndja suala sharia, mdjuleleza, eba pvi naelewao. Sha tsi kam, yaani, wandzo nelewe ndo, itsikaye harumwa procédure, ikao ntsi ya ukara hayi nketsi procédure. Inu ngari commenter o ndrongoo zadjiri tu be. Komori karitsina police scientifique ya ushinda ritsatsaue, ushinda ridjuwe mndru woyi hakoza namnadje, est-ce que hakaubidi afanye autopsie, karitsina hata na médecin, mndru, karitsina mndru ushinda yafanye hazi iyo. Est-ce que ye enquête yo ngo ikubali ke kaubidi ifanyiwa ne mahakama mndru nayo, kedjabidi kaya wabuwe cellule idjoka indépendant, ya ushinda ritsatsaue ridjuwe ze ndrongoo zadjiri harumwa ye Yo udjo uka proposition, on udjo ufanya proposition, harumwa suala hama ndalinu, ka pvwakaye commission d'enquête indépendante, yo mkinishiha, si buzi. Lakini izo mi nambao mimi, ntsudjuwa exactement pvahanu ikao woyi nde yarengwa. Sha ngam supposer uka hanikiwa ma OPJ, uka kisharia, mndru yafanya crime. Hau tentative ya crime, mbano ngandzo mwelewe ndrongoo ndzima. Tentative ya crime, yo hama crime, hamwe sanction. Yaani tentative ya crime, yo hama crime. Beke mndru kadja waswili hama ila résultat escompté, yaani yatsahwa, sha ila tentative, kaka pvatsi fait étranger ya ziya, ya zindrongoo zitsidjiri, hama nde namna zadjiri zinu kayatsongeza. Itsidje hau dziro hakuunda, pvaka mndru yakaba dji interposer. Apvo, risa ngasi en matière criminelle, na circonstance aggravante, haka rais wa daula. Ngam supposer uka haka mhononi wa mahema OPJ, yaani officier de police judiciaire. Uka wao ndo walo ma habilité kisharia ya umener enquête préliminaire, harumwa mndru ikao hafanya tentative ya uwa mndru yafe, efatsuze rais wahe daula. Mimi suala yahangu, Ahmed Ibrahim Shamisi de Comores. Est-ce que ngono kana ya enquête ngedjo shinda ya évoluer wakati kawo la présumé coupable ha tolero, ou hafu, samahani. Ehe, eba pvo, kisharia, abe, commenter, bien sûr. Ngono ukana iyo, tsi namna ya ukana eda wa initi hapa. Samahani, tsena udjuwa mimi, he namna hangu, ndje ni commenter hypothèse. Ngamdjo baki harumwa ezadjiri, ni commenter ezadjiri. Sha hudja pvanu ri commenter hypothèse, yo ndziro hama mimi, ukaya ntswandza nifanye dhwana, hama ndrongoo zatsudjiri. Mi na takwa, tsena u développer thèse, idjo djifonder harumwa hypothèse yatsudjiri. Maître, mi na suala, kabla kawinda, tenter afanye tentative, Suleiman Mhuu wahe daula. She suala hangu, luho mndru wa sharia. Eba kedjakaya haraka, holiho harengwa, entswabili honda haka hafu. Kedjaka haraka hudziwa, rahano ka wandru wafanya majundu, wasayi matwabibu, wadjuwe kaya kadjaremwa, hau hadjifia. Ani hukaya hafu na udziwa. Kedjenda haraka. Tsibuzi, ilo suala la wandru djiuzisa. Wandru wendji ngwadjuuzisa le suala ilo, ka mndru ikao hafariki, ikao lazimu wafanyiwa investigation. Wandru wadjuwe sababu. E ifanyiwa, kedjafanyiwa, tsena sha nidjibu. Tafadhali, Kamal Said Alfadji. Alijua ukaya, ulio dawe wa kimahakama, izo za lazimu ulifanya ukaya, sisi opinion, kawa bese ngasina mwestimo, kawa bese ngasina droit, amwe mahakama ridodjua, umwiso wa heze, ze enquête zinu. Kanga tungusha enquête ibulwa, sha karitsu, kadja korodjua ye finalité yahahe enquête inu. En tant que citoyen, hama nde namna wazamba, Eba sisi opinion publique, ikao sontsi pia ngasi intéressé harumwa ye hadisi inu, eba idjo lazimu rifanye. Lazima utafautishe opinion na partie harumwa procès. Yaani kisharia opinion, odo wandru pia. Wandru wadjuwe zadjiri. Pvanu hata fumba dudjule he yapvo dju, wandru tso rambe no angalia, yaani opinion ngandzo idjuwe bada fumba dudjule he adje, bari o, hamwa ye plage. Ido opinion. Pvatsu ndrongo ndziro hama nda inu. Oye, iwa avion, meli yezama, yo haki. Donc, hama nda inu ndziro, attentat contre chef de l'État, yo haki ke opinion idjuwe. Sha pvanu ngapvo tafauti, namna naeleza, baina opinion na partie. Partie harumwa procès, ngapvo aina zindji za procès. Ngapvo civil, au résumé, ngapvo pénal. Procédure civile, yo dawa haho na mndru, ngapvo lazima udjuwe, ka ngamwandzo mndru afanye conférence de presse, mweleze ka uhibiwa mali, upatsa mndru mapesa kadja hulipva, ngauna haki uzifanye. Sha yo dawa wandru waili, wavura nao. Ngapvo procès pénal. Procès pénal nde ka, ngapvo mndru yahiba, mndru yauwa mndru, pi efatsuze tentative ya crime, wakati yanesa ka tentative ya crime, yo crime. Apvo iyo question intéresse opinion publique en tant que partie. Sha inu affaire ikao nge concerne handani nde ministère public, yaani nde daula, yaani nde ministère de la justice, yaani nde procureur, wo ndo lo intéressé hako ndo déclencher action, e wa pvili nde mndru ashitaki, ka estime ukaya pvwadjiri ndrongo ndziro, zamdjuruhu, au zadjuruhu mndru wahahe, udjo porter plainte, apvo nge partie, waheya pvatsa tsena, emo partie civile ndaye, ikao, ngo estime ka, halatsamba hindru harumwa izadjiri, harumwa ye action pénale. Wa ulu wandru ikao kisharia, ngwauna droit ya uishiliwa, mndru yashitaki, nde partie civile. Ngapvo ula ikao hatuhumlwa neze ndrongo hapoursuivewa, wo nge partie ya ukao uwo hapoursuivewa, lazima ena intérêt pvahe, ngapvo e daula, ha procureur ngena droit ya udjuwa. Olu wandru ikao ngwalazimu wadjuwe kisharia, na bado ze partie ya mwe procès, kisharia waidjuwe. Apvaha ye opinion publique, yo haki wadjuwe, sha iyo, haze ma journaliste ndo, enda watafiti, ili waenese, eza Sibuzi, eza Bwandaya, eza Benuha, eza Tsuhambwa, eza Hambwa, yo haza yo, yaani nyinyi ngamnuriseo yo opinion publique, ngamwandzao yo opinion publique wadjuwe, ha sensation, hau ha kweli, ka, pvondze apvo ngapvo ma journaliste kao, ama Ungereza, ikao hazi hao ndo tsaha wadjuwe za Bwandaya wambe, za privé, ra, yo haki, ya unurise, justement, il a besoin ya udjuwa ye opinion publique. Sha opinion publique, yo tsi partie harumwa procès. Wadjao maître kwanza, ira mwendo, apvaha inu ngapvo association, au ngwadjwandza, wadjuwa, ama ndo pvenu futsa hoya, ngapvo wafanya enquête, Sharia sha nyumeni shafanyiwa shiruhusu association ikao ngayi existe randzi unu mwaha. Yaani ke ya enregistrewa. Ushashi randzi unu mwaha, idjuwe, idjiconstitue partie civile harumwa procès. Bil mathali. Wandru ikao ngo ma victime wana hao. Wafanya udzitrendwa zi, association yo udjuwa udjiconstitue partie civile. Ika leo ngapvo ndrongo ndziro zadjiri harumwa entsi, zadjiri, mrade mahakama, association, nge lazimu wende. Condition ndzima, nge lazimu ike ifanyiwa. Randzo wakati ze faits zaka udjiri, ke ngayi existe o kisharia, mwaha kabla. Yaani kuna udjuwa leo, fanya association porter plainte. Parce que, uifanya leo, ula mwaha kaudjapvira. Sha association ikao ngiyo, ndrongo zadjiri leo, tarehi 16 ya août, ikao uifanyiwa kabla ya tarehi 16 ya août, ya mwaha 2023, edjo djuwa, indjie harumwa procès leo, ka ngwauna intérêt. Yaani, partie civile, nge lazimu ikene intérêt. Ka ngu déclencher processus, yaani plainte, awe ka ngu djiconstituer, pvwadzima ne mndru ikao nge directement victime. Ka ni ma victime udjo ka wendje mwa procès. Ngapvo ula yadjuruhilwa, ngapvo partie civile ndo adjina udjo ka association, ikao nge estimeo. Ka mathalan, ze droits de l'homme ngizo violé, association des droits de l'homme, yende idjiconstituer partie civile, iwania ze haki za kibinadamu. Abderemane, kutoka Kadim. Bon, apvo. Ha lugha ya Kifarantsa, au niveau wa Farantsa, wa kushikia, wa pesa. Ilo mahakama kamba wandzo nuzise suala. Atsuzisa ye juridiction économique compétente. Non, ndazila za kadha bila juzi. C'est bon. Ah, mjonga ya pvanu. Ah, bismillah. Ndio toujours pvanu, en direct. Ah, vas-y. Ah, c'est bon. Uhusu le suala la juzi, la he procès kaendelea uhusu juzi. Koda fi wanazidjana waili wa Shinjwani, Sima, mzima wa Kumjuju. Koda fi kabisa uhusu e territoire comorien. Tsikandza ufanye upvenufu, nishiyo wa Komori, uhusu ze limite zahe Mkomori pvahanu zilio. Pvenushi, ukaro ishe ministère public, waonesa wareme ha udziro, uhusu yokaya, wala wafanya mwinta wa kisharia, bese, aide mwa immigration clandestine. Kandza upvenushi wa Komori, hauka wanu kwadjaelewa juzi, wanu kwahafilifu kwadjaelewa ye muhimu ya hili kalima lila. Eze faits zo nyangu. Ngapvo sharia, ikao shisinyewa mwezi wa août na raisi Azali Assoumani yamba ukaya ngayi réprimeo ye trafic illicite ya êtres humains, notamment hama immigration. Siku yaho wa ila sibuzi ikao mka yapvo, ngapvo wana waili wa Kindzuani wa poursuivewa, waka wafanya immigration, wasaidia wandru wa immigrer illégalement Maore. Tsika wawania, na mi na confrère wasa, Maître Tadji, tsika wenesa ukaya, le suala wilo kalina udjua, ukaya likantsi, ukanga, e poursuite yo ngiyo illégale. Pvanu ntsi yahatru ngiyo na constitution ntsanu, randzi irenge uhuru. Ngapvo ya 77 yafanywa ni Swalihi, ngapvo ya 78 yafanywa ni Abdallah, Ahmed Abdallah, ngapvo ya 92 yafanywa ni Djohar, ngapvo ya 96 yafanywa ni Taki, ngapvo ya 2001 yafanywa ni Azali, ngapvo ya réforme yafanywa ni Sambi en 2009, ngapvo ya mwiso Azali Assoumani yaifanya en 2018. Ze constitution zo ntsanu izo zamba clairement, harumwa préambule yahazo zo ntsanu, harumwa omkontsi waheze constitution izo zo ntsanu, ukaya Maore ila Komori. Tsi bahi, ngapvo résolution 22, montsi 2 hata 22, zafanyiwa ne Nations Unies. Ika Nations Unies, iyo sharia shahasho, sho mdjumwa ze constitution za hwanu, ze dunia pia. Yaani hata constitution ya Farantsa, yamba Maore Farantsa, ngayi violeo ze résolution ze Nations Unies. Ika utsanganya ze résolution 22 izo, zamba Maore Komori. Ika utsanganya ze constitution ntsanu izo, zamba Maore Komori. Ngamstaajabu. Uka leo kweli ye mahakama hatru, ye parquet hatru, e poursuive wandru, ba isaidia, ukari isaidia wandru wende harumwa entsi yahawo Maore. Suala lo dziro haku. Dziro ukaya, uhamba ka Maore tsi Komori yo, hama mimi, yo deli lo ndziro haku. Hudja kweli rwabe mahakama wende wahukumulwa. Ukaba wende wasaidia mndru wende Maore, thumma yo ndrongo ndziro haku, au kaya, apvo e poursuite yo ngiyo inconstitutionnelle. Au kaya kaitsina base na fondement légal, au kaya constitution, ne résolution zamba Maore ila Komori. Apvo ngamparo, karina mala zila tsidjiri tsena. Au kaya karina udjua poursuivre mndru Komori, ba hasaidia mndru yende ohao Maore. Eka mndru hapoursuivewa harumwa Farantsa, bon, ngamdjolewa ka ngasina conflit territorial na sina Farantsa. Sha uka mndru abaliwa hadja hukumulwa harumwa entsi yahatru, ba hamba ngondo harumwa entsi yahe, aka yo ndrongo ndziro. Donc, mimi ke avocat, tsi dénoncer, tsi plaider, tsi enesa zinu mambiao ni pvanu, uka poursuite inu uyo, kaitsina fondement légal, au kaya yamba immigration Maore na Maore, ula Komori. Petit résumé en français. Voilà, mtu notsa suala comme ça. Voilà, mtu résumé déjà. Famille, vous venez de tenir une conférence de presse ce matin. C'était comment ce Écoutez, c'était à propos de faits extrêmement graves qui sont produits il y a 2 jours, 48 heures maintenant, 72 heures maintenant, notamment l'atteinte à l'intégrité physique du chef de l'État. Il y a eu tentative. Et en matière criminelle, une tentative vaut meurtre. Ces faits est un précédent très grave, puisque en 49 ans d'indépendance, jamais il y a eu un tel précédent. J'ai peur que nous nous trouvions dans la voie de laïcisation des Comores. Que aucune personne, si le chef de l'État aujourd'hui a été victime de coups et blessures, qui est à l'abri ? Le chef de l'État qui a une armée derrière lui, des services derrière lui, s'il a pu être atteint de cette manière, qui peut prétendre être en sécurité dans ce pays ? Donc ces faits, nous devrions ensemble, toute la classe politique confondue, condamner cette gravité des faits. Maintenant, il se pose une question non moins délicate, qui est celle de savoir dans quelles conditions l'auteur de cette tentative est décédé. On nous dit qu'il est décédé, soit. Faudrait-il encore qu'on nous explique de manière transparente les causes réelles qui ont conduit à la mort de ce gendarme. Autrement, ce sera aussi extrêmement grave si ce flou venait à demeurer, puisque nul n'est censé se faire justice. Et ce qui s'est passé, s'il est mort d'une mort naturelle, ça doit être clairement établi et dit, parce que, jusqu'à preuve du contraire, ce gendarme était entre les mains de la force publique. Ce décès pose des interrogations et le peuple comorien a droit à être éclairé. Voilà les questions pour lesquelles nous avons abordé, parce que je pense que ces faits sont extrêmement graves et que ce gendarme décédé aujourd'hui, l'opinion publique, nous sommes en droit de savoir exactement dans quelles conditions il est mort, même s'il est mort dans son sommeil, mais il doit être établi de manière scientifique ce qui s'est réellement passé. Je pense que c'est normal que l'on puisse se poser ces questions. Si on n'apporte pas de réponse, ce sera très grave pour la stabilité de notre pays. Autant grave que ce qui vient de se passer à propos de l'attaque contre le chef de l'État. Parce que c'est un précédent fâcheux et on ne peut pas accepter que cela puisse se produire dans notre pays. Nous condamnons fermement ce qui s'est passé. Et nous attendons naturellement des réponses sur les conditions de détention et les causes du décès de ce gendarme.